Ya, mejuah-juah man banta kekelengen Tuhan, bengket ka kita i bas wari enda, i bas sermon guna kebaktin minggunta i bas tanggal 6 Februari 2022 i tengah-tengah klasista GBKP Klasis Medan Deli Tua. Jadi, sope denga sibenaken sermonta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji gelarNdu si ni Surga, o Tuhan Dibata, i bas keleng ate Tuhan si tetap ialoken kami seh i bas paksa enda. Malem ate kami bas perkuah ateNdu, Tuhan tetap nemani kegeluhen kami, mereken erbage-bage kiniulin i tengah-tengah kegeluhen kami. Janah i bas paksa enda, Bapa, i bas perkuah ateNdu, ilakoken kami ka me sermon guna kebaktin minggu kami bas tanggal 6 Februari 2022 enda, janah erlajar ate kami arah KataNdu si badia, gelah arah Kata Tuhan enda banci tuhu-tuhu iperlengkapi kami secara pribadi serayan Tuhan, jenari KataNdu e ka banci itatalayanken kami man kerina perpulungen Tuhan. Erpengarapen kami KesahNdu si Badia si ngajari, si mperlengkapi dingen mereken kepentaren. Gelah alu bage Tuhan, tuhu-tuhu KataNdu e bengket ku bas pusuh kami, jenari ipengasup ka kami guna ngelakokenca. Tek kami kuasa Tuhan erdahin, seh maka arah KataNdu enda erbuah i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi renungen man banta i bas tanggal 6 Februari 2022, si jadi invokasionta e me, nina Yesus man ajar-ajarNa, "Ise atena ikut ras Aku, arus ipersilahangna bana, ipersanna kayu persilangna, jenari ikutkenna Aku," erpalasken Matius 16 ayat 24, janah si jadi ogenta e me Jesaya 6 ayat 9 seh ayat 13, iogeken kami i jenda nari, nina Kata Dibata bagenda. Jesaya 6 ayat 9 seh 13. E maka isuruhna aku lawes nehken berita enda man bangsa e nina, "Rusur gia ibegindu, tapi labo ietehndu. Rusur gia idahndu, tapi labo ietehndu kai si jadi." Jenari ikatakenna man bangku nina, "Bahan maka batu-batun ukur kalak enda, pepasek pinggelna, pepentang matana, sabap adi erpengidah ia, ntah erpemegi janah erpengangka, tentu reh ia ndahi Aku, jenari malem ia." E maka nungkun aku, "Seh ndigan bage, Tuhan?" Jabap Tuhan, "Seh kerina kuta e runtuh janah lume, seh kerina rumahna lanai iani, seh negeri e melungun dingen terulang. Kupelawes pagi bangsa e ku ingan si ndauh, seh maka kerina negeri e mesuni, janah adi lit denga gia sepersepuluhna si tading i bas negeri e, e pe iradasken nge bali ras tongkeh kayu galang si enggo itabeh. Tongkeh kayu e banci iumpamaken ras pemenan si mbaru i bas bangsa Dibata." Terjeng jenda pengogenta. E maka bengket kita ku bas si jadi renungen khotbah, Markus 1 ayat 16 seh ayat 20, nina Kata Dibata bagenda. Sanga Yesus erdalan arah tepi Dano Galilea, idahNa dua kalak penjala nurung sangana njala, gelarna Simon ras Andreas, duana ia sembuyak. Nina Yesus man si dua kalak e, "Mari ikutken Aku, maka Kuajari kam jadi penjala jelma." Minter itadingkenna jalana janah ikutkenna Yesus. La ndauhsa Yesus erdalan idahNa dua kalak si ersembuyak, e me Jakup ras Johanes, anak Sebedeus, sanga nikapken jalana i bas perahuna. Minter idilo Yesus ia duana, e maka itadingkenna bapana Sebedeus ras kalak upahen i bas perahuna, jenari ikutkenna Jesus. Terjeng jenda pengogen guna khotbahta. Senina ras turang kekelengen Tuhan, si jadi tema man banta e me jadi pengikut Kristus. Salah sada biak kalak si erkiniteken e me lit i bas ia komitmen. Komitmen banci sikataken sebagai bentuk keterikatan yang kuat terhadap sesuatu, sehingga seseorang yang memiliki komitmen akan melakukan tanggung jawabnya dengan sungguh-sungguh. Jadi, biak enda situhuna i bas dampar si apai pe kegeluhenta perlu tetap sigelem. Subuk i bas jabu, pendahin, bage ka pe i bas erkiniteken. Tentu guna ngelakoken komitmen enda melala tantangen si harus ialaken kita. Tapi adi memang tuhu-tuhu si gelem komitmen, tentu tantangen ndai justru erbahanca maka kita semakin setia ras ngegenggeng guna ndalanken. Janah termasuk sebagai kalak si erkiniteken, si jadi pengikut Kristus, e pe tentu kita butuh sebuah komitmen sebagai bentuk kesetianta man Kristus. Jadi, dalam rangka komitmen ras kesetian ndai, tentu mbelin kal tantangen si harus iadapi kita. Janah sue ras kai si jadi renungenta i bas ogenta sekali enda, teridah ndai maka Jesaya i bas proses pendilo si ialokenna i bas Dibata nari, lit teridah i je perjumpan ras Tuhan. Janah i bas perjumpan ras Dibata ndai, e maka ialokenna sada bentuk uga ia ibereken pengalemi dosa arah malekat serafim, alu namaken sada rara i bas biberna sebagai simbol makana Jesaya enggo ngaloken pengalemi dosa, janah respon i bas kai si ialokenna ndai e me sebuah komitmen. Ketika Dibata ngatakensa, "Ise ndia kusuruh, ise ndia nggit maba berita i bas aku nari?" E maka reh nina Jesaya, "Aku, suruhlah aku." Tentu komitmen enda ras respon Jesaya enda mabai ia guna nggit ngaloken pendilo i bas Dibata nari i bas paksa si e, ketika ia itugasken guna mereken berita pertobaten ras hukumen nandangi kalak Juda. Amin gia situhuna adi sidah i bas nats enda ndai, ieteh Jesaya kal uga situhuna maka kata persinget, kata berita pertobaten ras hukumen enda labo teraloken kalak Juda erkiteken kebabalenna, erkiteken dosa-dosana. Adina si perdiateken i bas ayat pasal 5 ayat 18, ikataken maka bangsa e lanai ngasup erleka i bas dosa-dosana nari. Jadi tuhu-tuhu enggo meluat bangsa enda i bas kerina perbahanen si la mehuli, si la ngena ate Tuhan, seh maka ieteh Jesaya amin gia berita kerna pertobaten ras hukumen enda ipeseh labo erbahanca bangsa enda guna mulih ku Tuhan. Tapi kai nina Dibata, pesan ntah pe berita enda harus tetap ipeseh man bangsa. Janah adi si perdiateken i bas ayat 10 justru lit hal si cukup janggal situhuna si kataken Tuhan ndai, maka bahan maka batu-batun ukur kalak enda, pepasek pinggelna, pepentang matana, sebab adi erpengidah ia ntah erpemegi janah erpengangka, tentu reh ia ndahi aku, jenari malem ia. Ertina memang erkiteken buena ras belinna dosa-dosa si bahan bangsa Jahuda, e maka nina Tuhan bangsa enda enggo lanai layak guna ngaloken keselamaten, tapi harus iukum. E maka kata si peseh Jesaya situhuna menekankan kerna belinna dosa bangsa enda ras uga ia pasti ngaloken ukumen. Janah adi si perdiateken i jenda ndai memang lit unsur kesengajan bangsa enda tetap i bas kebebalen seh pagi ukumen e reh man bana. Jesaya ipersingeti Dibata gelah tetap ndalanken kata persuruhen e. Jadi, amin gia mungkin ulihna situhuna banci saja menjadi kemustahilan, tapi ketaaten guna ndalanken perentah Dibata, persuruhen Dibata, em poin si penting situhuna itekanken i bas renungen enda bage. Jadi, enda harus tetap ipeseh, amin gia ikataken Jesaya ndai seh ndigan bage Tuhan, sebab pengarapen Jesaya ula min sempat bangsa enda iukum. Tapi nina Dibata seh pagi bangsa enda ngaloken ukumen. Jadi memang enda sebuah penegasan bahwa bangsa si bebal, bangsa si enggo nulak Dibata, enda harus lit proses hukumen guna banci pagi mulihken man Tuhan. Jenari arah renungen khotbahta banci siidah maka uga dalam situasi ketika Johanes peridiken i bas paksa si e ipenjaraken, situhuna menjadi sebuah pergumulan berat i tengah-tengah kekristenan. Sebab kalak si ngikutken Kristus, si enggo iajari Johanes peridiken, menjadi sebuah, mendapatkan sebuah ancaman i bas paksa si e bage. Tapi justru i bas situasi si bage, Yesus reh guna ndilo ajar-ajarNa. Tentu enda agak kontradiktif situhuna. Seharusna kalak kekristenan i bas paksa si e situhuna menjadi sebuah ketakutan, tapi Yesus reh guna ncidahken bahwa amin gia melala tantangan, termasuk Johanes Peridiken sebagai perintis i bas paksa si e enggo ipenjaraken, tapi berita keselamatan e harus tetap igenapi. E maka reh Yesus guna ndilo ajar-ajar si pemena, janah adina sidah ndai, maka ajar-ajar si pemena si idilo Yesus e me kalak si banci kataken kaum marginal, kaum yang memang dianggap rendah pada masa si e, si seharusna memang ketika sekalak jelma iangkat atau idilo jadi sekalak murid bas masa si e, kalak si berpendidiken, kalak si erpemeteh. Tapi Yesus dengan segala kedaulatenNa, maka icidahkenNa Ia memilih ndilo kalak si memang iakapNa tepat i bas paksana, dengan latar belakang kegeluhen si cukup sederhana. Mungkin adina sidah pendilo enda ndai ncidahken bahwa memang ketika si empat kalak si pemena si idilo Yesus bas paksa si e, e me Simon, Andreas, Jakup ras Yohanes, ikataken Yesus man bana, "Mari, ikutken Aku, jenari Kuajari kam jadi penjala jelma." Tentu lit peralihen situhuna si tuhu-tuhu mbelin antara penjala jelma ras penjala ikan. Jadi, penjala ikan memang masa si e sesuatu, amin gia memang masih sederhana, tapi situhuna untuk ke depan profesi yang cukup menjanjikan bage. Jadi bisnis perikanan bas paksa si e enggo mulai maju. Tapi pendilo Yesus ncidahken bahwa ternyata ada peralihan tugas ras tanggung jawab si terbelinen si harus idalanken kalak enda bage. Jadi sesuatu yang memang tadinya menjanjikan hanya untuk kehidupan sebatas di dunia, tapi kedungenna enda menjanjikan untuk kehidupan yang kekal. Jadi ajar-ajar si empat kalak si pemena enda situhuna ia enggo ibereken hak istimewa, hak si mbelin guna berperan untuk kehidupan yang kekal bage. Jadi adina sidah ndai bas renungen enda, tentu teridah i je perbedaan antara penjala ikan ras penjala jelma, si ndai adina penjala ikan mungkin enda si ijalana e tentu dari kehidupan, kehidupan akan pasti menuju kematian. Tapi kenca jadi penjala jelma tentu teridah bahwa si ijala e, e me manusia si mungkin dari sisi kehidupan melala pergumulan, melala kiniseran, dalam tanda kutip mate i bas dosa, tapi kenca ia bengket jadi kalak si ngikutken Kristus, e tentu enggo jadi kalak si ngaloken kegeluhen bage. Jadi teridah i jenda perbedaan si cukup mendasar. Adi ndai ajar-ajar si pemena, e wilayah pendahinna hanya i laut, e maka keperlun si perlukenna hanya untuk keperlun katawari iakapna pas, bage ka pe waktu si perlukenna guna erdahin, e tentu saja rikutken keperlun ndai ka, tentu bage bengket ku bas penjala manusia, enda tentu ku bas kerina wilayah, kerina bangsa. Ya, janah waktuna tentu katawari pe ras i japa pe enda harus tetap ilakoken alu sungguh-sungguh bage. Kekelengen Tuhan, tentu kata Yesus si belaskenna, "Ikutken Aku janah Kuajari kam jadi penjala jelma," proses uga kalak si ngikutken ia tentu beralih ka i bas resiko ndai, misalna si ialami ajar-ajar i laut tentu berbeda ras resiko jadi sekalak si menjala manusia. E maka i bas invokasionta ndai jelas ikatakenna kalak si ngikutken Yesus ipersilahangna bana, janah adi mpersilahang bana enda tentu menjadi sebuah komitmen si harus igelem sesekalak jelma menempatkan kebenaran ras sura-sura Dibata i datas kerina kepentingan-kepentingan pribadi ras sura-sura pribadi. Ipersanna kayu persilangna. Tentu enda uga kita sikap i bas ngaloken kiniseran erkiteken ngelakoken kebenaran ras ngikutken Kristus. Ya, jadi endam kepeken teridah peralihen resiko i bas pendahin ndai pe. Jadi, sebagai pendilo guna jadi pengikut Kristus, Yesus ngatakensa, "Kuajari kam." Janah adina kata iajari enda berarti kita iproses guna banci erlajar tetap i bas iperlengkapi guna ngikutken Ia, ngaloken gegeh, kengasupen, kepentaren, ras kesetian i bas ngikutken Yesus. Iperlengkapi guna pembentukan karakter si lebih mehuli, sebab Yesus sendiri enggo jadi usihen man banta. Iperlengkapi guna banci tetap megenggeng i bas ngalaken erbage-bage kiniseran. Janah tentu sebagai pengikut Kristus endam tugas ras tanggung jawab si mbelin pe man banta, sebab adina ngerana kita kerna pengikut tentu lit situhuna telu si banci si kelompokken. Si pemena lebe, pengikut si banci saja hanya ikut-ikuten, me bage. Jadi, engkai maka ia jadi pengikut Kristus? Ia bali ras jelma si nterem i bas paksa si melala nge si ngikut Kristus hanya erkiteken idahna ka kalak si deban ngikut-ngikut bage, maka ia pe mbiar ka ketadingen. Si peduaken, erkiteken transaksional. Jadi kalak si bagenda, ia mengikut Kristus karena memang ada harapan-harapan, keuntungan-keuntungan si iakapna banci ialokenna jadi sekalak pengikut Kristus. Apakah nama baik, apakah memang karena pujian, atau karena mungkin dari segi materi, lit si menjanjikan ras si debanna bage. Jadi, lit keuntungan. E maka adina iuntung akapna, setia ia, berkomitmen ia, tapi adina la akapna untung, ngadi ia bage. E maka si peteluken pengikut karakter, ya, pengikut yang sejati. Ketika dia melihat sosok Kristus, dia akan mengikut Kristus dengan setia ras e me si ilakoken ndai empat ajar-ajar ndai tanpa melihat ke belakang, tanpa melihat bahwa jadi penjala ikan bas paksa si situhuna proyek ntah pe pendahin si menjanjiken, e maka langsung iuekenna pendilo Kristus e bage. Ras nggit erlajar guna ngusih karakter Kristus. Bagem situhuna kita pe adina menjadi pengikut yang sejati, pengikut Kristus, berarti kita erlajar guna ngelakoken sura-sura Kristus, ngusih Kristus i bas kerina dampar kegeluhenta yang tidak akan mungkin terlepas dari segala resiko. Jadi, kekelengen Tuhan tentu arah temanta sekali enda, jadi pengikut Kristus enda menjadi proses pembelajaran man banta uga gelahna, ya, kita sebagai kalak si enggo idilo Kristus meherga kal siakap min dahin e bage. Labo kerina kalak si idilo Kristus, tapi kita menjadi bagian daripada si ipilih ras si idilo, sue ras kedolaten Kristus, sue ras sura-sura Kristus. E maka adi meherga siakap, tentu sipala-palai ngelakoken kai sura-sura Kristus i tengah-tengah kegeluhenta. Sebab tek kita maka labo sia-sia ngikutken Kristus. Melala tantangen, melala perbeben, tapi pasti belinen kemalemen ate sialoken kita i tengah-tengah kegeluhenta. Mungkin erbage-bage latar belakang uga maka kita ngikutken Kristus. Banci saja erkiteken orang tua kita sendiri pe enggo jadi kalak Kristen, banci saja mungkin erkiteken perjabun, banci saja mungkin lit pengalaman-pengalaman rohaninta, ras mungkin pengalaman si deban, tapi si pasti, apa yang mau kita lakukan ketika kita sudah menjadi pengikut Kristus? Apakah hanya sekedar ikut-ikutan, atau karena memang ada keuntungan yang kita harapkan, atau karena memang kita percaya bahwa kita adalah orang yang istimewa yang diselamatkan, dan bukan hanya menjadi orang yang diselamatkan, tapi menjadi orang juga yang akan membawa keselamatan nandangi kalak si deban. Ertina kita jadi pasu-pasu nandangi sekelewetta. Jadi, mari berkomitmen, mari tetap sipindo gegeh man Tuhan, gelah alu bage iperlengkapina kita, amin gia melala kal tantangen, apalagi bas paksa enda kita berhadapan dengan dunia informasi teknologi si menjanjikan erbage-bage keuntungan, erbage-bage si banci nehken sura-suranta, tapi sieteh bahwa e hanya sementara ngenca sipatna. Tapi kegeluhen si tuhu-tuhu, si kekal e rehna i bas Kristus nari ngenca. Janah enda labo terjeng doni enda ngenca sialoken, tapi seh pagi ku bas kegeluhen si rasa lalap, si la erkeri-kerin, si ijanjiken Dibata. Tuhan si masu-masu. Bujur, mari ras kita ertoto. Bujur i bas kataNdu si badia, Tuhan, Kam mperlengkapi kami alu pemeteh ras kepentaren si terbelinen, arah pengajari kuasa KesahNdu si Badia, gelah reh tangkasna kerna kataNdu, kerna sura-suraNdu ku bas pusuh kami, erlajar kami guna ngikutken Tuhan alu lebih setia, jenari ibabai kami ka banci kataNdu enda nandangi perpulungenNdu. Bujur Bapa, i bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin.